Angin kencang dan gelombang tinggi menerjang kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara. Akibatnya puluhan bangunan yang ada di pesisir pasar Wameo Bau-Bau rusak. Air laut sudah memasuki pasar. Angin kencang serta gelombang setinggi 2 meter menerjang wilayah pesisir pantai di kawasan Pasar Wameo, Kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara Jumat malam. Peristiwa ini menyebabkan puluhan warung pedagang yang berada di kawasan pesisir pantai rusak. Air laut juga naik ke daratan sehingga mengenangi jalan raya dan membuat sejumlah kendaraan mogok. Angin kencang disertai dengan gelombang yang tinggi sehingga mengakibatkan kerusakan material. Alhamdulillah korban jiwa tidak ada. Hasil pantauan kami, saya Kapolsek Polio beserta anggota, ada beberapa kerugian material khususnya di pesisir pantai Pasar Wameo. BMKG telah memberikan peringatan cuaca ekstrim di wilayah perairan Bau-Bau dan Pulau Buton mulai tanggal 23 hingga 29 Desember 2022. Dari Kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara, Andi Eba, Anyos melaporkan.